Oke, kita lihat Zippo ya, Zippo gua. Ini ada Zippo Koi, Zippo Armor nih. Tuh Armor tuh berarti 1,5 lebih tebel lah tuh ininya nih. Ini kalau nggak salah Red Candy. Ini Mazi Samurai Girl. Samurai Girl. Ya pantatnya masih kelihatan lah setidaknya lah. Yang paling baru nih. Terakhir yang warna ungu nih harusnya nih.